Tuaj zaum no kuj lom zem tshaj plaws na, tuaj tau coob tshaj plaws li. Nkoj ces ntim tsis tas. Saib seb yuav nqis cas lawm. Qhov no los tsis ti tim ntug no na. Tsuas txij dua thiab yuav los li cas. Pab no seb yuav los li cas. Xav los kawg. Ua kab keej na, cov rog rog ua zoo aib. Yuav npav dhia na, yuav npav dhia na, ntsia. Ya plaws. Nplawg dhau los has tas. Yog no tsis keej na, yog no rog lawm. Tsis keej li. Nplawg ko taw dhia na. Tib plaws os, nqis kiag os. Pab los tsis kab li, yog no ua ntej yog npleem ces yog ua ntxeev loj no na. Cia ntawd dhia na, dhia na. Xov pas. Ya mas no yog no ya na, yog no. Keej los tag. Swb qhov nqis kiag hauv xwb. Tau pab niam ces nqa tawm los xwb pab no. Nqis hauv xwb, nqis los hauv xwb. Txij hauv caug xwb, nqis hauv xwb. Nqis tso los. Dhia ob yog dhia ntog tas tsis muaj tus kab dhia li na, ces no na ces kawg nqis xwb. Yog no los nrov phooj thiab yog no. Tsis khwv, tsis khwv na, maj mam nqis xwb. Tsis muaj, tsis muaj, maj mam nqis xwb. Li ko twb yog nrov phooj tau qab lees ob yawg ces thauj lus cav thiab tuaj tau ua nim no caij mus hauj lwm thiab na, thauj peb lub lus cav thiab na. Ces cas pab no yuav los nyuaj, tsis los los ua li cas li na. Nqa maj mam nqa tawm. Los ntxiv thiab. Los ntxiv thiab. Peb leeg. Ua zoo maj mam. Tau tsheb lub cav ntej thiaj tau kev nqis na. Tso plhuav mas thawj. Rub pem na, rub a, rub a. Tsaws seb cav tso thiaj tau kev nqis. Rub los. Yeej xav tias keej no thiaj dhia, dhia no. Tsis keej ne. Qhov xav ntawd tsis npaum li qhov ua tua cees na. Yog. Seb tawm tas los ces neeg maj mam nqis na na. Los plua nplawm li nplawm xwb, kis loj kis lees xwb. Ntug dej. Tuam ntaiv na, tuam ntaiv dej tim no mam los na. Maj mam los na. Ces xwb na. Lom zem tshaj plaws, tau ces sib tw. Tsis laib koj thiab tsis laib koj Toom Thaub ntub dej tas lawm. Qw ci koj Toom Thaub ntub dej tas hle Toom Thaub mas. Tsis laib na. Hle Toom Thaub, hle Toom Thaub, hle Toom Thaub qw ci ci tib si. Thiab nplees lawm, thiab nplees lawm. Maj mam mus hauv txhob dhia lawm. Thiab nplees yog haj yam lawm. No na tsis yooj yim thiab, hle khau maj mam xwb na, qhov no nplua nplua na. Muaj ib daim txiag pua no na, muaj tsi na. Los ib tug zuj zus npaj no no coob tiag. Sib sib zog, muab hnab los zog. Hnab tuav zog tib dhia los tom ntej tso los kom kawg nkaus nrad txiag. Tib plaws los mus na. Tib plaws tim no. Ntog li. Nplua nplua thiab tias txhob dhia, txhob dhia. Los ze dhau. Ntog tas li, los av tas li. Txhob dhia, txhob dhia na. Los av tas os. Caj twb los av tas li. Mam na. Tuav, tuav. Lom zem tshaj plaws li, nqis nkoj no tuaj. Puab hais ntog, caj twb tas li. Maj mam nqis, maj mam nqis. Mam nqis na, dhia los vas na, nplua nplua na. Yog no txiv tuam me koob na, zoo na. Nplua nplua na. Mam txhob dhia na. Dhia ces nplawm plaws xwb os, nplua li nplua os. Neb puas. Txhob dhia li os, txhob dhia li os, dhia no tsis tau na. Dhia ces nplua nplawm ntog kiag xwb ntag na. Nplua nplua na. Nplawm ntog kiag xwb os. Txhob dhia. Yog lom zem tau mus no li. Los nplawm plaws nplawm plaws qhov no xwb ntag, qhov yog tsov tom no yog nplua tshaj plaws na. Ntog li ntog na. Lom zem tiag tiag li. Maj mam xwb, tus sib yog ntso ces no pauj rau hauv xwb na. Koj hnab txais, txais koj lub hnab mas los. Lom zem tiag tiag. Tib plaws tim no. Ntog li. Nplua nplua thiab tias txhob dhia, txhob dhia. Lom zem dhau. Ntog tas li, los av tas li. Txhob dhia, txhob dhia na. Los av tas os. Caj twb los av tas li. Maj mam na. Tuav, tuav. Lom zem tshaj plaws li, nqis nkoj no tuaj. Puab hais ntog, caj twb tas li. Xav deb lawm, xav xom ne. Sov tiag, sov tawm li. No tag xwb, lwm hnub tuaj ua si mam li. No na, peb tuaj. Kuv tus tsev me tsis haum nws hlob ne.